Zaman hayır olsun, GRT kanalında Gagauziya gün-gündän programası, bän onun götürücüsü Marina Topal. Mart ayın 27-sindä nışannayaceklar halklararası teatru hem teatrucuların gününü. Büün studiyamızda teatru yaşaması için hem aktörlar için lafedecez Gagauziyanın Dionis Tanasoglu adına milli teatrusunun öndercisinnän hem aktörünnän Mihail Konstantinovlan. Zaman hayır olsun. Mutluyuz, ani büün GRT kanalında bu studiyada bizimnän biläysiniz. Hayır olsun. Saa olun. Teatru günü nışannanacek 27-sindä. Biz sizinnän biraz öncä kararladık buluşalım. Onuştan, ani biz sizi büün dä kutlêêrız, büündän kutlêêrız deyecez bu yortuylan. Dileriz, ani ne teatrunun plannarı var bu 2023-üncü yılda, elbetki, aslıya çıksın. Problemalar da, angıları var, hem karşı gelersiniz, onnar da olmasınnar, çözülsünnär. Büün isteerim sizinnän lafedelim bizim gagauz Dionis Tanasoglu adına teatrusunun yaşaması için, problemaları için hem eni plannarı için. İsteerim çeketmää ondan, ani gagauz milli teatrunun istoriyası derin, o başladı 70-inci yıllardan, açan da anılmış Dionis Tanasoglu kararladı gagauz dilindä koymaa spektaklleri, açmaa teatru Gagauziyada, ani o olsun, o ilerlesin, ilerletmää kulturamızı, dilimizi. O zaman o biraz aslıya çıktı da ilk spektakl gösterildi Kongaz küüyündä. Bän diilsem dooru söleyeceniz, 80-inci yıllara yakın çıktı ilk spektakl, onu gösterdilär Kongaz küüyün kultura evindä. Geçti, bakın, kaç yıl. Spektakllär diişildi, onnarın uuru diişildi, onnar kalktı üüsek uura. Ama hep o kadar spektaklleri siirederlär insannar kultura evlerindä, başka erlerdä, ama sade diil teatruda. Bu bir büük problema, angısına, sanêrım, ani karşı geler Gagauziyanın teatrusu, hem dä ölä dä peydalanmadı, nicä avtonomiya kabledildi 28 yılın içindä kultura, deyecez, ani teatru kulturası yok Gagauziyada. Neçin bölä oldu? Elbet, çekedecäm benim üüredicimdän, Dionis Nikolaeviç Tanasogludan. Elbetki, o bütün yaşamasını baaşladı kendi halkına. Herbir taraftan, muzıka taraftan da, nicä üüredici tarafından da, hem dä nicä teatrucu da. Neçinki o, elbet, pek istärdi, ani gagauz halkının olsun kendi teatrusu. Pek istärdi. Da bu üzerä bütün kuvedini koyardı. Kendisi neredä üüredärdi üürenicileri, deyecez, pedagogika universitetindä, institut, institut iskusstvasında, deyecäm bölä. İncä zanaatı. İncä üüredärdi üüredicileri. Oradan alıp studentlarlan koyardı spektakl. İncä amatör grupasını toplardı da koyardı spektaklleri, incä Bucaktan yalın, Kongazda oldu premyera. Hem Komratta gösterildi, hem Kongazda o yıllar. Oglan İmlänka, çok ministrlik kapularını o 80-inci yıllarda açtı da hep takım institut iskusstvasında kuruldu, toplanıldı da açıldı üç grupa, gagauz grupası. Neredä maasuz üüredärdilär teatrucu olmaa, rejissör hem aktör. Bir grupada bän dä üürendim. Benim üüredicim dä maasuz Dionis Tanasoglu. Da o zaman o deerdi bizä, taa ilk lekţiyadan sölediydi bizä, ani teatrusuz halk, o ölü bir halk. Bu üzerä teatru mutlak lääzım olsun gagauz halkında. Ondan beeri bän dä kararladım o zaman, taa 89-uncu yılda bän başladım üürenmää, da o zamandan beeri bän karar verdim kendimä baalamaa yaşamamı teatruylan, teatru incä zanaatınnan. Maasuz, ani göstermää halkımıza başka halkları, diil sade bizim devletä, ama başka devletlerdä, ani gagauzların da var nasıl hem lääzım olsun kendi teatrusu. Bu üzerä dä 91-ci yılda kurduydum amatör teatrusunu Çadırda. Üçüncü kursta üürenärkän İncä zanaat institutunda kurduydum amatör teatrusunu, Umut onun koyduydum adını. Da biz 97-ci yıladan bu teatruyu kullandık. Heptän parasız çalışardık, koyardık kısadan teatru işlemlerini, bütün spektaklleri koyardık, gastrol yapardık gagauz küülerindä. Da bölä bununnan Çadırda da kuruldu ilk gagauz milli teatrusu. O zaman Mihail Çakirın adına götürärdi teatrumuz. Da vardı umut, büük umut, büük inan. Ani bizim o zamandakı öndercilerimiz çekedeceklär bizä, nicä sölemää, baza, temeldän kaldırmaa, ani kendi teatro evimiz dä olsun. Yazık, o zamandakı öndercilär alıp satmadılar buna. Salt açtılar teatroyu, maamilä surat, da dedilär, işleyin. Kultura evindä nicä başladık işlemää, 172 kvadratın içindä, büün dä hep orada çalışêrız. Te buna yazık, ani yıllar pek hızlı geçer, ama bu taa kararlanmadı. En paalı, en büük problem ne var bizim gagauz milli teatrusunda, o yok kendi teatro evimiz, yok kendi iş erimiz, sţenamız yok. Yok ţehlarımız, angıları mutlak lääzım olsun teatroda. Da bu üzerä pek zor bizä. Biz basamak-basamak profesional uurundan kaldık, pindik, diil üüsek uura pindik. Üüsek uura deyecez, basamaa, ama taa yukarı kalkamêêrız. Biz hep o basamakta şansora 10 yıldan zeedä bulunêrız. Makar ki biz kazandık ad, nicä profesional teatrusu, diil salt bizim Moldova devletimizdä, diil salt bizim halkımızda. Ama bütün başka devletlerdä, türk teatro dünnesindä dä biz kazandık bu adı. Neçinki Türksoydan biz ödül kabul ederiz. Devlet, Moldova devletindän dä katılıp devlet teatro festivallerindä, konkurs festivallerindä biz kazanêrız ödülleri. Bizi sayêrlar nicä profesional teatrusu. Ama açan gelerlär bizim kavadarlarımız, bizim kolegalarımız deyecez, teatrucular, rejissörlar, aktörlar, başka devletlerdän, başka teatrulardan da görerlär, ne halda gagauz milli teatrusu bulunêr, ne türlü biz çalışêrız, ona şaşêrlar. Nesoy var nicä bölä üüsek uurda koymaa spektaklleri, açan sizin hiç yok kendi eriniz. Biz her zaman ne kadar açan çıkmaa deyni sţenaya, biz her kerä lääzım diz çöküp isteyelim, var mı nicä çıkmaa sţenaya? Var mı nicä çıkmaa sţenada göstermää spektaklimizi? Var mı nasıl bölä ilerlensin, taa yukarı basamak-basamak kalksın, ileri dooru gitsin gagauz milli teatrusu? Elbetki, yok nasıl. Da te bu üzerä bu 25 yıl 3 ay geeri biz, gagauz milli teatrusu tamannadı 25 yaşını. Da te bu 25 yıl biz hep danışêrız bizim öndercilerimizä, geçteki başkannarımıza, geçteki Halk Topluşunun deputatlarına, büünkü başkanımıza, büünkü Halk Topluşunun deputatlarına, ama hep bu soruş çözülmeer. Neçin çözülmeer? Bän kendim, bu benim gındıca lafım, ani yazık, ani bizim öndercilär, onnara diil lääzım bizim dilimiz, ani kaavileşsin, korudulsun hem ilerlensin. Onnara diil lääzım bizim kulturamız, neçinsä, ama bölä karşı destek koymaarkan, te nicä bän teatroda çalışêrım, teatru, incä zanaat, ani yaşasın hem ilerlensin Gagauziyada, destek olmarsa onnardan, biz ilerlenmeyecez. Biz var nasıl te bu basamaklardan ansızdan dukurlanalım, düşelim aşaa dooru, heptän aşaa dooru da kaybelelim, ölelim. Gagauz milli teatrusu yok nasıl bölä yaşasın ileri dooru. O lääzım yaşasın, her kerä ilerlensin, her kerä, her yılın birär basamak yukarı kalksın. Ama biz bunu, yok kuvedimiz, biz te bu basamakları yalnız kendi başımıza kalkalım taa yukarı. Dediniz, ani birkaç ay geeri nışannadınız kendi 25-inci yıldönümünüzü. Bizdä var bir kısa video, angısını isteerim gösterelim siiredicilerä. Sora ama taa derindän var soruşum bu problemalar için sizä dä. Çok kan dökülmesin deyni, kim girginsä, çıksın ayırı düüşä. Bir-birä. Boba, bän çoktan hazırım düüşmää yurtluumuzun duşmannarınnan. Senin dä damarlarında oguz kanı akêr. Braktın beni, gittin. Üüsek orada bir spektakl Dionis Tanasoglunun "Uzun kervan" yaratmasına gösterildi. Sanêrım, ani bir dä siiredici, angısı gider teatroya, yok şüpesi, ani bu teatro çalışmêêr. Ama avtonomiya kurulmaa deyni ne soy davalar koydular önünä? Ani ilerletmää kulturayı, ilerletmää dili. Ama teatro o dilin bir ayırılmaz payı. Ani bunu ilktän lääzımdı çeketmää ilerletmää. Siz nicä sayêrsınız, neçin bu kadar saygısızlık kuvetlerin tarafından, Moldova kuvetlerindä, bizim kuvetlerindä? Deyni festivallerä katıldıynan, elbetki, siz tanıttırêrsınız ilkin Moldovayı, sora Gagauziyayı. Elbetki, biz, açan gideriz, her yılın biz gideriz, halklararası teatro festivallerindä katılêrız. Elbetki, orada angı devlettän geldi bu teatro? Moldova devletindän. Elbetki, ikinci dä Gagauziyadan, Gagauz milli teatrosu. Biz göstereriz bütün dünneyä, ani var gagauz halkı, ani var teatromuz, Tanasoglu ölä söledi, var kana teatro, var halk ta. Bu üzerä göstereriz bütün dünneyä, ani var gagauz halkı, çünkü var teatro. Siz sordunuz, neçin kuvetlerdän bakış, bölä saygı yok. Bölä yok saygı. Lääzım onnara sormaa. Lääzım teklif etmää burayı da onnara sormaa, neçin onnardan. Biz 25 yıl öncä kuruldu Gagauz milli teatromuz. Biz 25 yıl hep danışêrız bu üzerä, ama soruş çözülmeer. Cuvap yok. Elbetki, te, bän söledim, ani deputatlar, diil hepsi deputatlar, te o deputatlar, angıları savaşêrlar, kaldırêrlar bu soruşları sesiyalarda, taa çoyu onnarı gülmää alêrlar da sora. Bän siirederim o sesiyaları, valla, ani gücenik kalêrım siiredip o sesiyaları. Elbetki, te o kanonnarı ne kaldırıldı, ne kuruldu kanonnarımızda, avtonomiyamızda, onnar pek az işledilär, şindi onnar kapandılar. Te bu bizim gagauz dilimiz için, ani kaaviletsin, korudulsun hem ilerlensin, расширение сферы применения гагаузского языка. Bu kanun bizä şansora işlämeer. Te bu üzerä dä bu soruşu lääzım sormaa onnara. Neçin işlämeer? Onnar sizä cuvap etmedilär, neçin işlämeer bu kanun? Cuvap verdilär, ama o cuvap onnara deyni, bana görä, benim esabımca, onnara deyni yakışıklı taa, ama diil sade bizä deyni. Yazık, ani bölä oldu, ani kultura hem dilimiz kaldı, söleyecez, ani ikinci planda. Sade laf var, ani kultura ilerleer, dilimiz ilerleer, ilerleer, ama ilerleer te onnarın hatırından, angıları bakmayarak az kazanç paraya, bakmayarak ona, ani yok koşulları, yok erleri, hep o kadar bu işi ileri götürerlär. Siz ayırdınız aktör zanaatını o zaman hem dä kaldınız. 25 yıl bu uurda çalışêrsınız. Elbetki, bän baaladım yaşamamı bu incä zanaattan, neçinki sevdim onu. Vardı nicä sapmaa bu yolcaazdan başka zanaatlara. Benim vardı başka ilk zanaatım, bän muzıka tarafından çalışardım, üüredici çalışardım okulda, uşak başçasında. Ama açan gittim üürenmää İncä zanaat institutuna Kişinöva, ondan sora karar verdim kalmaa bu zanaatta, bu zanaatta. Salt te o üzerä, ne duygular verdi bana maasus Dionis, benim üüredicim Dionis Tanasoglu. Da te bu ne soruş taa oldu sizä, ani? Ani söleerim, ani bakmayarak problemalara, ani hep o kadar siz, o kadar canınızdan bu sevgi geler gagauz halkına, bu zanaata. Ani seçtiniz onu da kaldınız, da hep o kadar ilerledersiniz. Genç uzmannar. Büün teatroda bilerim, ani 10-15 aktör çalışêr mı? Elbetki, büün bu pek az bana kalsa, ani bir bütün teatroya deyni. Büün halis teatroda çalışêr 26 kişi. Deyecez, direktordan, te o, ani temizlik eder teatromuzda, te o insannadan, çalışan kişiyädän, 26 kişi. Ama sţenaya büün çıkêr 15 kişi. Sţenada nicä aktör çalışêr, bän dä nicä aktör, hepsi rejissörlar da, kim çalışêr teatroda, hepsi çıkêrlar sţenaya nicä aktör da. Olacek mı kolaylık bu zanaatı ilerletmää, eer siz brakılarsanız? Deerim, ani Komrat devlet universitetindä bu zanaata görä yok açık gruppalar. Moldova uurunda var, elbetki. Ama isteyecek mi o genç uzmannar gelmää Gagauziyaya, gelmää Çadıra çalışmaa hem bu kadar paraya, az paraya, nicä deersiniz, ilerletmää bu işi? Taa açan kurulduydu Gagauz Milli Teatrosu 97-ci yılda, o zaman kaldırılardı ölä soruşlar, ani kompleksnän yapılsın bizä teatro evi. Ani hepsi ţehlar da, hepsi, ne lääzım olsun teatroda, hepsi olsun teatroda. Diil sade sţena hem dä salon, siiredici salonu. Ama lääzım yapmaa hepsi teatrolar, bütün dünnedä, hepsi devletlerdä, hepsi teatroların var kendi yapısı, neredä yaşêêrlar aktörlar, çekedän aktörlar, angıları başka küülerdän, başka kasabalardan gelerlär çalışmaa teatroya. Onnarın ilk yıllar var, neredä yaşasınnar onnar. Deyecez, nicä общежитие söleyecäm ölä. Da o zaman kaldırılardı bölä soruşlar yapmaa. O zaman Komrat universitetindä üürenärdilär Ekaterina Jekova hem dä raametli, yazık, Gümüşlü. Te onnar ikisi götürärdilär iki grupa, hazırlardılar teatromuza deyni aktör, rejissör. Ama açan bizim yok erimiz, neredä çalışmaa hem neredä yaşamaa, elbetki, bu aktörlar hepsi çil gibi daaldılar kendi küülerinä. Da oldu ölä, ani faydasız üürettilär onnarı bu Komrat universitetindä. Faydasız üürettilär üç grupa Kişinöv İncä zanaat institutunda. Deyni, lääzım hep, her kerä ilk çeketmää bazadan. Lääzım olsun neredä çalışmaa hem dä neredä yaşamaa. Da bu üzerä, elbetki, olsa te bu baza, elbetki, 100% deerim, ani var nasıl ölä talantlı uşaklar bizä var, bizä pek talantlı gagauz küülerindä, halis küülerdä. Onnar, bak, taa ii bilerlär gagauz dilini, ne kadar kasabalarda, deyecez, Komratta, Çadırda. Da onnarın aralarından var nasıl bulmaa ölä kişileri, Komrat universiteti hazır ölä bir grupa açmaa, ama uşakları toplayamêêrız. Abiturientleri, deyecez, meraklandırmaa lääzım. Ani uşak gittiynän bu zanaata lääzım bilsin, ani bän bulacam kendimä elbetki iş, ani bilecäm, ani bän kazanacam, kazanacam, ani aylemi bakacam, bir erä gitmeyecäm. Ama bölä üürenmää, ani üürenik olmaa deyni bu zanaata, bu da kimäsä fayda getirmeyecek. Bu yazık, ani bu da yok Gagauziyada. Ani bana kalsa, teatru açan eveldän taa düşünülmüştü terbiä etmää evlatları. Ani teatroya insannar gidärdilär görmää deyni sţenada, neredä prostluk, neredä islää, neredä dooruluk, neredä kötülük. Şindän bu teatrunun şindän bölä rolü, bölä büük hem derin rol. Elbet, terbiä edilmäk o en önemli, ne lääzım teatru götürsün kendi işindä, kendi zanaatında. O iilik taa ii, ne kadar kötülük. Bir taraftan görsün iilik tarafını, hem dä kötülük tarafını, dooruluk tarafını, hem dä yalancılık tarafını. Siiredici spektakllerdän sora çıkıp salondan, çeketsin düşünmää bu yaşamak için. Var te "Körlerin dünnesi" bizim spektakli. Pek meraklı, filosoflu biraz spektakli. Da siiredicilerlän, var angılarınnan lafedärdim sora. Nicä sana spektakl, sorardım. Elbetki, ona deerlär, bän valla, ani çok, çok vakıt düşündüm bu spektakli siiredip, deyni, biz saymêêrız te onu, ne var bizdä. Bizim gözlerimiz var, göreriz, bizim ayaklarımız var, ellerimiz, biz saalıkta bulunêrız, ama hep nasıl bizä taa etmeer. Te o insan ne yapsın, angısı kör ya da var kusuru bir şey. Da te bu üzerä teatru mutlak lääzım bizim halkımıza. Halis biz uşaklara deyni göstereriz spektaklleri, masalları. Orada her kerä var iilik tarêêr kötülüü. Te bu çok önemli. Bu terbiä eder bizim uşakları. Onnar yardımcı olêrlar. Biz spektakli götürärkän sorêrız uşaklara da, var mı nasıl, osa yok mu nasıl? Uşaklar cuvap vererlär bizä. Spektakller uşaklara deyni gagauz dilindä mi? Elbetki, biz, söleyecäm, 90% göstereriz spektaklleri gagauz dilindä. Biz hepsi küülerdä, gagauz küülerindä gezip göstereriz salt gagauz dilindä gagauz küülerdä. Elbetki, Çadırda, Komratta göstereriz hem rus dilindä dä, deyni çok var, angıları bilmeerlär gagauz dilini. Ona isteerlär. Da 10 proţentlik, ne kadar biz göstereriz spektakli, biz göstereriz rus dilindä dä. Bizdä var taa bir kısa video sizin spektakldän. İsteerim, siiredelim onu da. Öncä lafetmiştik bu körlerin dünnesi için. Bu spektakl çok meraklı oldu spektakl. Çok muzıkalı, çok tehnik tarafından, şaf tarafından koyuldu bu spektakl. Biz bu spektaklinnän 22-nci yılda kazandık üç ödül devlet teatro festivalindä, Gala premiyalar festivalindä üç ödül. Açan gittik Kişinöva, orada hepsi teatrocular, hepsi teatrolar, ne var Moldoviyada, hepsi teatrolar katılêrlar bu festivalä, konkurs festivalinä, da bizä beş kerä Dionis Tanasoglu adına Gagauz milli teatrosu öttü. Ama maasuz biz beş ödül o zaman getirdik, ama maasuz üç ödül te bu spektakl kazandı. Kim yazdı sţenariyi, kim rejissördü? Beki söleyelim, seyircilär dä bilsin. Bu Robert Tama dramaturgi pyesasına görä koyduk, ama rejissör Denis Baburindı. Taa bir taraf var milli teatroda, ani rus dilindän gagauz dilinä çevirersiniz spektaklleri. Bu da bir büük iş, ani deyecez, ani hepsi yapamayacek bunu, ani bütün spektakl, ani kalsın onun maanası, kalsın onun öz fikiri gagauz dilindä dä, bu bir büük hem derin iş. Elbet, te deyecez, şindi 26-sına da gösterecez Mozgoroy spektaklisini. Bu spektakli yazdı bizim dramaturg, yazıcımız Todur Zanet. Bu spektakli biz varkana hazır gagauz dilindä taa kolay göstermää, koymaa hem dä çıkarmaa seyirciyä karşı. Ama bölä festivallerdä katılmaa deyni bizä lääzım üüsek uurda anılmış dramaturgiyalardan almaa pyesaları da koymaa spektaklleri. Te deyecez, nicä te bu Körlerin dünnesi, sora başka spektakller dä var. Bizdä çok spektakl, nicä Paalı Pamela. Da te bu spektakllärlän biz çıkêrız dünneyä, türk teatro dünnesinä, da hem dä Moldova teatro festivallerindä göstereriz bu büük, üüsek uurda dramaturgiyi, üüsek uurda spektakller dä bizdä olêr. Mihail Dmitriç, isteerim şindi sizinnän dä lafetmää birazcık, sizin öndercilik görevi için lafettik. Ama siz aktörsunuz da. Tutêrsınız mı aklınızda ilk günü, açan geldiniz işä, adımnadınız bu teatro dünnesinä deyecez. Nesoydu duygular, diişildi mi onnar büünkü gündä? Vallahi, ani, açan kuruldu 1997-nci yılda, pek bän dä, nicä Dionis Tanasoglu, pek istärdim, ani bizdä kurulsun Gagauz milli teatrosu, çalışmaa hakına Gagauz milli teatrosunda. Vallahi, ani çok duygu, canım artık titrärdi, açan çıktık, açıldı Gagauz milli teatrosu, o zaman Oglan Emlänka spektaklisinnän kuruldu teatromuz. Bän o zaman baş rolünü götürärdim, Hubur beyi. Bu rolü büün dä götürerim. Da o zaman pek sevinärdim, pek sevinärdim, ama yıl-yıldan, yıl-yıldan bän gücenik kalêrım. Da büün bän gücenikim, ani bizim taa yok hakına Gagauz milli teatrosu. Salt var grupumuz, kişilär, angıları çalışêrlar bu teatroda. Ama halis binamız, nereyi geleceklär siiredicilär siiretmää spektaklleri, ama siiredicilär er kerä gelerlär spektakllär siiretmää teatroya. Açan siiredici girer vestibülä, onu heptän birdän kaplêêr teatro aurası, te bu atmosfera, teatro kokusu lääzım olsun. Ama yazık, biz hepsi bu 25 yıl çalışêrız, gösterip spektakllerimizi kultura evlerindä, neredä yok o aura. Var çok kerä aktovıy, te o okullarda, salonnarda, aktovıy zal, söleyecäm ölä, sportzallarda koyêrız, yapêrız ölä, savaşêrız kapamaa, nasıl, nesoy kapamaa, pençerelär yapmaa, te bu teatru atmosferasını, kendi şafklarımızlan geleriz. Yazık, bu olêr nicä maamela surat. Diil çoktan biz gittik Tiraspolä, teklif oldu Tiraspol teatrusuna, Aranetskiy teatrusuna. Da orayı götürdük biz iki spektakl. Hem uşaklara deyni, hem büük siiredicilerä. Orada gösterdik iki spektakl. Vallahi, ani aalacam çıktı, açan girdim o teatra. Bän isteerim, ani aalacam çıksın, açan bän girecäm bizim hakına gagauz teatru evinä, deyecez. Neçin aalacam çıktı? Deyni, te bu atmosfera, te bu aura kapladı beni birdän. Açan sţenada nicä çalışardım uşak spektaklisindä Doktor Aybolittä. Bän nicä Doktor Aybolitim. Yaşıma görä bu rolü götürdüm. Pek kolay çalışmaa teatru sţenasında. Pek kolay. Sora da ikinci spektakli büük siiredicilerä gösterdik. Bän orada genä vardı rolüm. Da büük spektaklisindä, söleyecäm ölä, ani salon siiredicisi doluydu. Siirediciylän doluydu salon. Geldilär siiretmää gagauz milli teatrusu, nesoy, ne o, kim o kişilär, hem nesoy o teatru, ne onnar bizä göstereceklär. Biz gösterdik üüsek uurda spektakllerimizi. Ondan sora çok haber geldi, ani pek sevmişlär bizim işimizi. Ani açan var teatru evi, ozaman var kultura, ozaman insan da çekiler o teatruya. Elbetki, elbetki. Taa siiredici girdiykän o teatru evinä, o başka türlü kendini dä çekeder götürmää. Orada gelmeerlär spektakli siiretmää, deyecez, sportivnıy, deyecez, ketalarlan, rubaylan, ama gelerlär gözäl giimli rubalarlan. Orada gösteriler, nicä intellekt, insanın terbiye edilmesi mi, nesoy. Elbetki. Elbetki, bu da gösteriler. Ama yaklaşêr sizin yortunuz. Nicä geçirersiniz bu günü adetçä hem dä nicä geçireceniz bu yıl? Çünkü martın 27-si düşer pazertesi gününä deyni, gününä biz kararladık 26-sında, pazar günü, göstermää iki spektakl, uşaklara deyni Mozgoroy spektaklisini saat 11-dä. Büük siiredicilerä dä, 16 yaşından yukarı siiredicilerä göstermää Üzälet son düüşü. Te bu iki spektakli biz isteeriz göstermää bizim, nicä sölemää, gelän yortumuzda, gelän gününä deyni yortumuzda. Ama 27-sinä biz elbetki toplanacez, nicä kendi aylemizdä, teatru aylemizdä bu günü sayacez. Büün var kolayımız teklif edelim o spektaklleri. Siiredicilerä dä söleerim, ani mutlaka gidin, siiredin. Sanêrım, ani kimsey kalmayacek, çıkacek canı dolu olacek duyguylan, hem fikiri dä hep ölä. Onuştan, ani yok nicä bir tarafta kalmaa, açan görersin bölä sţenada bölä ciddi şedevrlar. Hem elbetki, neçin biz kararladık maasuz bu gündä göstermää bu iki spektakli. Bu spektakller çok dekoraţiyalı, çok şafk, nicä koyulu, şafklar koyulu bu spektakldä, muzıkalı spektakldä, horeografiya üüsek uurda iki spektakldä dä. Hem dä bu spektaklleri biz yok nasıl gösterelim başka kultura evlerindä, deyni biz o dekoraţiyaları, hepsi ışıkları götürämeyecez. Tehnik tarafından yakışmayacek başka erdä göstermää bu spektaklleri. Da bu üzerä salt, şindilik salt var nasıl göstermää Çadır kasabasının kultura evindä bu sţenada, hem dä teklif var şansora, hem dä bu spektakli var nasıl göstermää teatro sţenalarında, halklar teatro festivallerindä hem dä devlet teatro festivallerindä. Sanêrım, ani pazar günü zalınız olacek dolu kişiylän, hepsi gelecek siiretmää. Benim kolegalarım gösterer, ani bizim kalmadı şansora vakıdımız. Biz taa bir sıra sizi kutlêêrız sizin profesional gününüzlän. Yolunuz açık olsun, hem dä plannarınız da aslıya çıksın. Saa olasınız, ani büün geldiniz bizim büün studiyamıza. Saa olun sizä dä. Gagauziya gün-gündän programası etişti kendi sonuna. Kalın bizimnän GRT kanalında.